Azul, ansuf ar la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. D la chaîne ara d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Qqimet-d yid-neɣ di la vidéo n wass-agi ad d-twalim amek ara d-nefres ciṭuḥ lexla-agi. Ad s-nekkes asaɣur, asaɣur ad t-nejreḍ s umger, ma d isennanen ad ten-id-nekkes seg iẓuran. Am akka, puisque tebzeg lqaɛa, ad t-id-jebdeḍ kan akka, ad nekkes-d seg uẓar. Wakken ad d-yettuɣal ara qabel. Yeqleɛ seg iẓuran. Terwa lehwa, terwa lqaɛa. Teswa. Asad, acu ara sen-d-tiniḍ? Aha d-meslayeḍ cwiṭ. Ah, ini-asen azul. Ini-asen azul, aql-aɣ. Azul. Acu ara xedmeḍ? Ad ttefraseɣ. Ah, tanemmirt. Ad awen akka ḥazen, ttwali kan isennanen neɣ twalaḍ wigi? Kan akka i teddun, ad teddun seg iẓuran, tettwali lqaɛa. Wali taweggert i yesɛa, wali. Wagi yettuɣal-d, lukan d-iqleɛ ara ur tedda ara. Lukan tedda ara tweggert-agi ddaw, qabel ad d-yuɣal. Wagi d asennan-nni, wagi yewɛer, ad k-yeqqes, ma yeqqar akkenni deg unebdu, ad k-yeqqes, mbeɛd amkan-nni yettneẓẓif. Wagi d yir leḥcic. Akka tagezzumt ad xedmeɣ tisent-nni i d-ixelfen. Mačči d taqabact, ass-a. Tagi d tagelzimt n lqaɛa. Agi soluṭu. Ha? Wagi soluṭu. Ah, di txedmeɣ s wamger, safi. Kan ma yella kra umadan, ass-nni neqleɛ-it-id deg iẓuran. Waṣel, tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ tiɣri-inek, neɣ ala? Ah, bɣiɣ. Ttwaliɣ ar da i tesɛeddiḍ tiɣri-inek. Ilaq ad teddum ar lexla, kenwi d imawlan-nwen, ad tesɛeddim lweqt igerrzen, Ad tɛawnem imawlan-nwen, ad tleɛbem. Wala aṭas ara tḥefḍeḍ, neɣ aṭas i tḥefḍeḍ di lexla, neɣ? Twalaḍ amek neẓẓa ttjur, twalaḍ abrid-nni iɛeddan amek i nleqqem. Aṭas tḥefḍeḍ di lexla. Newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb, u ad tesfaydim deg-s. Ur tettut ara abonnit ar la chaîne, i wakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest, i wakken ad d-nesseklas ugar n les vidéos. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt, war tufat.